on va aller sur les traces de Slimane Azem. يغدزف ضييض غف لوني خاقن يغدزف ضييض غف الخواطر ضاقن فريزة أو تفكا صواب ولا شي كسوفا نشنا سليمان عزم إميا ساكيدا فريد دينجر سليمان عزم نجري تدوايض إيسي تكنكا لا غاش فيه دي بنيون وفريديس يمي سا لوي تيان إنورميمون هكا زلف لك إبراهيم ساسي دين فكينا بس قعطلون ودي بيضارة زلف لما تسكورتنا كيما حارز ربي زلف لو انك كن فيلم دا غينيا كيما تنربي لعبي يسلمك لو جورناليست اكريفان يتحب بيان طاس ساكي هكا سيمان عزم نجر دابريد نكون نتكمل وريد نجر سيمان عزم ساكي نعطر شويه لخاطر صافي شوال ادني كان غير خاطر هذا اللي دارني 3 ديوت مغراني نظن يمي تشنم تعطلم نعطر شويه نعطر ومن بعد نقيم ذي الحباب منظر ابراهيم افريدي دينجار نغال شي حكا اردفير منظر ابراهيم افريدي دينجار تزوري وكلي وهاتو سيلار شنايا زي البال يمي سوزرتي ناس القرايه ناس سبوتني ور النظن هكا 30 راه يتزورا 30 نتسالو يسفرا يتزورا تسالو نصروميث سينا كينا اسمي يعني ينستخدم مليح تقبيليت نغال نتسالو تقبيليت صروميث هكا طاسي برداني الدبويا ديتا زورت بفريدي نيك ابراهيم وترى ضرب كلشي يجي بالك في بالك نزرب بليك تخدم القرايه تاع انت كنت تقارن هكا نغال تغرم شد تغرم ما طاس القرايه تاع لايت دوني تاكل القرايه تعدد داك ديسيناتور كاريكاتوريست تخدم بطاس تغوسي وين قبل داب نجرب فريدي كاينش الناس صح Pourquoi cette déviation juste après En fait, c'est pas une déviation. خاطر كلشي شو دار المحبه كلشي شو دار ثايري الفن ثايري دونك دوني تاكل الفن هكا ثيكوال هكا ديال الفن روايض انت ذو مخالف كانوا وذمون وما ذو الفن ما تما شاهوت حكوتي دا سنسل ايثي مشوها كانت زرد دوني تاكل تما شاهوت سنه تما شاهوت يصدوا ولا نلا هكا اللي اسمي غارا لونيفرسيتي اللي كاريكاتوريست دونك خدمه الديسان الديسانكي يعني توحد يعني ربي العالمين مش سبيسار 18 سنه عداد ذاكي ديال باري عداد le centre Georges Pompidou وفير دينا ويجي ترسم من الغاشي لي توريست توريهم كيخدمن ناس نكيزما خدم هكا و الوقت اللي هكا ولا عبد مزيان نهار نحاول شي واحد مصروف نعاس هكا كي مقر اون فا جواندر لوتيل à l'agréable دغا مثل عدد دورت يعني ميكش مرسخام يعني خدم يعني je me suis un petit peu entraîné quand même à la caricature اكني يعني اكني قراق ومن بعد روحات كشما يرسن ديريكت كشما يرسن ديريكت يعني ونديرو ويفغينا يعني ميت كشما يرسن هكا ويفغينا لا عازرني يديك شويه تمحقرانيش شويه هكا تخمم كان سور لو تا تا با فيت فورماسيون ثورا لو ديسينيغيان الى ذكي سي ثمزي لاز ديسينيا لاز ديسينيا ونضحكوا اون انيكدوت يوت ما جاوت اسمي غرا ديال كور هكاكي على فان لاني نخدم لي كارميس الى كور خدم لي كارميس دو فان داني ا شاك فوا تسيلين لي كونكور دو ديسان يغوردان يمكن je participais à ces concours là c'était j'étais à Pierrefitte, il faut retenir. J'ai fait l'école primaire, j'ai fait une année de primaire à Pierrefitte et le collège à Pierrefitte. Et donc à chaque fois je gagnais. D'une année, que ce soit ça le voyait, le concours et tu avoir des crayons de couleur, tu as une article savine. Et je fais, يعني ça m'a marqué. Il a, machine de le maire, il a dit ça qu'il n'y a c'était l'adjoint au maire. Je fais l'adjoint au maire aux Iraniens, on va retenir. Je fais qu'un يوريد يقرا يتوريد كورس كواس يوتيكت ينشا encore vous هكاك ça marque un enfant على كل حال
الناس نلا ونيلي لا وانيلي ولا شي شاهي محمود على فاصون دو براهيم. فوالا دونك خيما غادينا دونك ثاقي نوال شي طوح الثفير نحكي شي طوح قديمين. دونك لو ديسانغي الذي سي لكن سمي خدمه لي زيتود universitaires خدمه لي لانغز étrangères خدمه LEA langues étrangères appliquées الوقت نيا ناس ترى خاطر نقول لها غير وقصدا الخدمه ديال ديسانغي دونك qui dit dessin et l'autre dit les voyages avec les touristes et tout ça. Donc les langues à Gent خدمة. Et ربي يتهجي في بورا النظام تاع الزاتي. ماشي كنيس تبني هذا تستوفيض. يرنا الرفنين النظام ديالنا. دونك سي الفرح رواية. قوان ثبورا يتبورا الخير مرة. غا نكمل ديال ديسانيا c'est-à-dire les places touristiques parisiennes. J'ai beaucoup voyagé dernièrement à côté de l'Europe. J'ai dessiné en Allemagne, j'ai dessiné en Autriche, à Vienne. Ça m'a permis de voyager. Donc, la guerre des Français, les libertés, ou ralent, مشاك نمزي. ثبت الفرنسا. كني عايش غطاس les années 80. la liberté ذاك يعني نعيش مليح الوقت اليوم. La liberté ثلا يثري من اللان les touristes فرحان. À partir des années 90, les mentalités ont changé. Les artistes étaient de moins en moins tolérés. Cette difficulté... نزمادني ستيكي يعني ستيكي يمد لي ثبور ثقيني مي ثبور ثقيني غني دليض يعني دي الحقيقه ماشي كيتدي لي ثليد واحد ثليد واحد سنخت لي تيد ثلا الحاجه يا يوسف ديكليك كي تا بوسي علي فيغ لا لي ديكليك الحياه وقد اسفلو اقوى ثبوره اقوى طويقاني خلك ربي لخاطر عاشر شويه يمد تخرج سي لا بونليو ديال بيرفيت عاشر ديال 20 ذاكي ديال باريس ديال القهوه دايوغ د القبائل دي سنوفان ثورا كل قهوه يرومي ثورا تفض دي كونسير زي كلش هكاكيا زي لا دي سامي شركان دا شطوح دي سان جيرمان دي ليو يعني سبيسياليزين داخل من لا ميوزيك ترى يوغل يا لمكان ثورا اين يخدم لك القبائل زيك خدم انتك ثورا القبائل وخرا شويه والله غالب زيك القبائل خدم انت خاطر يوفنا راه مضيق عند داوينا فريدي شنو كي خاطر سنت تسكرت وغني تسعون لي سال نغا تسعون لي سال يلهوا كذا يعني يغلد شنا تقبايليت ما يون ما دسنسي تمرت ما تملي لي راسن تروحون للقهاوي باسكو دايني كاني قلاني سواع سني سواء تغل سي كوم اون مود سو غراد مي دان اوتر ايثوار سي مانيفيك سي اون توندونس فوالا سي اون توندونس et donc c'est une bonne tendance voilà parce que Manuela américain aux États-Unis attention et Wilson et les peuples de la musique donc dans chaque quartier parisien à Tafod pratiquement toute la semaine خدم la musique et donc لكن مزيا ملا لغد دينا يون un musicien يتقصر شعبي قناة يطيب عليه مع ثقة إنسان يتقصر راشد مصباحي يتقصر يوسف بجاوي دونك تدو يدس اي دونك كشما جالسين تورا مي يخدمن دونك هكا قيد دمنا يوسف بجاوي كيما يوسف بجاوي سي في رحمة ربي ذراب يعني اتواليت سي ان بليزير دو رونكونتري يفكيسر بي اون ساجيس يفكيسر بي يعني اون سامبليسيتي زعما دينير c'était l'un des rares qui m'a marqué par sa personnalité, sa simplicité, une culture musicale aussi. Et voilà, la khatar thamousni عند السواد لعب دي سنن يبقى تفط سامبل تفط هكاكي يوسف جاوي فريمون ثيق ربنا رحمه j'ai assisté à quelques soirées خدم ديال القهوه ذاك ديال بالي il avait une maîtrise du shabi une maîtrise de la musique une maîtrise du rythme extraordinaire فكيك تغنيت صندق يمقرن لكن شنا تقبيليت مي هناك كنت بغات السنت والسنطره فيتيك الحال ما لازم الا تبغات السنت مي الا غولاغيو على كل حال خاطر سليمان بون تحسيس وخم تحبيت بابا تحسيس دونك هكا يعني
c'est comme ça que j'ai découvert c'est le manazem par mon père. Et après, donc aina كورير ديال la poésie romaine des exfra quoi imdiazni romaine مقرانن دي بودلير مام ويداك وقبل بودلير دي قبايليت يلوقتني دونك تخميمه الى قد دفا يعني ثم ديال تلقاين لكن يتوفي غير رومين عندها تسوفي وفيها سيمو محمد grâce à Maud Mamri qui a beaucoup travaillé voilà et qui nous a fait un livre vraiment une analyse scientifique extraordinaire une analyse littéraire magnifique donc bien sûr avant lui il y avait Boulifa Boulifa يخدم في سيمو محمد سيمو après Maud Ferraoun a fait après Maud voilà et après il كمل d'ailleurs Boulifa a rencontré Simo Ahmed. Malheureusement, d'ailleurs, Maud Ferraoun a dit que il était regrettable que Boulifa nous ait pas donné plus d'enseignements sur le poète. Parce qu'il a eu la chance de le rencontrer. Mais sinon, Mamri, poème kabyle ancien, il a ressuscité non seulement Simo Ahmed, mais Youssouf Qassir, tous les bien sûr, les poèmes kabyle anciens, يسفل الناس زيك دونك مود مامري دونك زاد شي قطران سميت فاطمه ثانيه باللي ثم ديال تاكي نا لاني مديازن قبل محمد فوالا وقبل d'ailleurs la forme némondienne le nevin bon يزمر الحارث لا وقبليس c'est une forme extraordinaire c'est une forme extraordinaire donc voilà سميت فاطمه ثانيه زاد خدمنا سوفانا تي سوفانا الخطر وبغينا بلي غادي فين بلي لاصر المزيغ لاصر قبايلي بلي الا سي وي لا كولتور كابيل اللي اونسيان با وي فوالا اللي مولا نتمور قسمي دي خيق زمان وقبل كان ادنو غلا ابراهيم ادن ستعفو سيوت نتزليت ان ابراهيم تاكي سما ياس ياس لي منعزم خاطري سليمان عازم وين يسبدن رساس يلفن تقبيلي سريد غصومة تفق بيلي فارزة يدونا ما تنشكيضا قذي نفقاون يونا في دي سي وذم دا كل ويض دي نفقي الحرمة أم دا كل يسد سكعت الصحة سنغ تنمير تتصمي درزة غرمة إن فقينا تنمير تتص أبراهيم إمي دوسيض سجود جدا نعدكاكي لي حالة تمدي ثاكي كما وزار بيان يمدو فيها تجي ثاكي يمكن منو بجان جوجي تنمير تنمير أكا سلفرح دم قران يماتي لينا كاين مسفليذن ديتاك نطمزوخ ودرنون زياد صغور سنه تزرد بليك لا كولتور كابيلنا جو بريسيز بيان با بربر كابيل تري ريش والغاشي مازالت تطفرن مازالت تقليفن مازالت سنادينا تزرن اينو زرانا راه داين سفرحنا تاس ابراهيم ايه صح هكا تمازيغ ديس طاسي بردان ينوفري ذا مقران تقبالي ثقي غين تحبين صح تقبالي تسعة لساس القاين مليح مازال ثمدياس مازال خير رزاث ذين يصفرح ساشون كإبراهيم ساسي تبض الدردقة تبض مشطح ماضي 11 سنة لعمرك عقلك تهدر التقبيليت أخير نعطي كل كون نتعرق نسدو دكاكي مبول يا حصري أنا ماشي داكي دنكر ماشي داكي شتيني تبض ديال عمرك 11 سنة مي تقبيليت هكا هكا 10 11 هكا 10 11 مي تهدر التقبيليت تكغلط يظل تصبط سي ثمورث اي لا خاطر هكا خاطر نكوني نسواد ذي ثلا تجديد هكا إلا قبنا ذم ذي غار كرا لن تكتبين إنك غار غطاس زعما مديني وتكتب ديفرن ذي تقبالي تاعتيد غطاس نغار غطاس إلا قبنا ذم ذي سان كجان باجاج كولتورال إلا قاضي غار تكتبين إيدي تفون ذي تقباليث تقبالي سروميث يوكن
أكن أذياف تقبيليت رقاين أذياف بليون تقبيليت تمسلايت يكسعن القيمة ثم قرانت نزمر يعني أتنساش ذي الميزان تمسلاينا كيا يقلان ذي دونيث يجهدن نزمع تنساش كيون الميزان شغار خاطر لان ويدي تارون تقبيليت مي تيري قلت تقبيليت ونوت نغرار ونوت نفهم انا ويسهل على حال الضمضه صغار التقبيليت ثورا الى قفنا ذم هذه ناديه ايوا كنا تحفظ ماشي ذيني قارن ولا شويدي كان يسن ثموسنيا الى قفنا ذم ينيس شيخ محمد الحسين غادي نفعل بيس البركات سينيك روح داويض فدا تواليض قيم ولاش دونك ثموسنيا وين تيبغى انا واحد تيداوي هكا تقبيليت وين يبغى تيسينا دي سين تيراس ساكي دي تودرتيك نيالاس تقبيليت كي تدايكي دكو خام دي فرا نغ tu fais l'abstraction de la vie de l'artiste et de l'individu en lui-même. ثورا نكيني تقبيليت تزدادية ما ولا ترقيث ثيكوال ترقص تقبيليت ثيكوال ستروميت يتحبي سيدي ربي نتحبيت معنا زعما دينير كوميم لا لونغ كي a une place de choix dans mon cœur et dans l'âme c'est le kabyle تقبيليت خاصة كان ثروميت نحفظيت دي ثمزية la معنى rien ne peut remplacer la langue natale وكي يتعايشين ذي الغربة يعني ماشي لو كان يعني تربيح ماشي هذا الشغل كان ضروم ذو عبوض هذا النخام اي توسا يعني الهوى اشتكي ذا لا معنى ثمسليثي لا قد تحبوني ثمسليثني خاطر ما إلا وصحفنا ثمسليثني ولا ونسن سي ثمزيان كلشي يروح يعني ماشي نصحفن كان ازن دا انت كتابين خاص وزمنان ترني ميران تخمن ساوني بيبيوتيك وخام باش تسان كان لي فوتويون كوير اثني حاجه ربيع الساعه تسان كتابين خاطر اتاسك خمني شما القبيل يربحن اسن ديال ربيع كان خاطر تكشم ما تصفد ساعنا اللوكس يعني ماشي كثيره مي ثكثف لو كانت تسنذ يعني وتصفد فوالا دونك إلا قد ساعات كتابين أقبل دي سوفان ذا كتاب إلا قد يدعون أروح ربي العالم كنا كوخدم الجنس كاكو خدم الجنس جو بونس لا لونغ ثلاث الودي تسمسلين تسيديرن نعم ما وتمسلين بدنسك ثموت صح اي بي لا يعني كي امسليت قبيليت وكتسنت قبيليت نعم on a une comparaison les chanteurs qui chantent le kabyle, c'est-à-dire c'est la langue كان أتسلط حاشا تمثيليتني كان mais لن يشنيون ديك السنة معتو بعد ما قلات ناشتين إبراهيم ساسين مثل يثاوش تنسن il y a le texte. Il y a le texte, c'est-à-dire ils font des références, soit à des anecdotes, soit à l'histoire, soit elle est étoffée de proverbes, d'adages. Tout ça, c'est la culture. C'est la culture qui fait la consistance de la langue. Ça. Ce n'est pas la langue qui souffle n'importe quel mais est-ce qu'il sait taqbilit? C'est ça qui je pense. La langue ou là ça il a قد le bagage culturel. هكا القبائل الزيكنية القبائل الزيكنية ما كنا سني يومين نخدم ليميسيون اي بي ار تي في نعسن بلي تقبايلي تاكل سفرو ولكن هذا ميكيسي ولكن نتراجعوا يدفكني كوبي يا ربي ان شاء الله يعرفني تخلص وقت كذا لا كنت تنيا فات لونجستري با بروبليم والله راه سامت كاع نو مي l'écran عندها ثلاث قبايلات الا لقيتي تنطف والله ما سامت ما يدخل من كوبي يعني جو سري فورميدابل اكوني حاجه ربي اي هكا ناس قبايلات تاكل سفرو فوالا c'est une langue extraordinaire elle est très imagée voilà وين يسن قبايلات ما يسنيت يزمر سيس ادي وليد دونيت استبان يعني دونيت استبان كلها استبان الشعشع il y a une philosophie exactement la خطر القبايل الزيكنيه عاشن قفرن تسواح تاكندوسا هكا سي كونت فيلوزوفي ان قبر تسواح تاكندوسا استزمرتنا يا لوي قبر تسواح تاكندوسا استزمرتيس لو كان كوريون يخدم هكاكيا
ثيري يعني ثيري ثمورثنا يعني وتغلى يعني خسار تزمر يعني ادر في ديمانيس يعني اكا بنادم ما كل يوم يصقم مانيس ثمور تسوال تصقم يعني خاطر ويدي تفهم يلا تفنض الخام اكا دونك ذي تربيه خاطر اكا ما تربى مليح راويش ما تربى مليح السين ذا ساون ما تفهم كان حكما تخدم الوقام اكا دونك نكيوم لا بلي لي شوز بو ايفولوي تمورتنا تزمر تمورت تقدم اذن شي واحد طويقان سي الكازنا كاكيا يوكل الا قد فدو سي لا كول مشوار غزيف تدفو غخام هكا دونك ثورا من نهضر في قبيليت يعني وين يسنن تقبيليت يعني مليح يعني اذيا في دينا يوث اذيا في الفايده ثام قرانت اثي عاونن ذي ثودرديس. Toutes les visions de la vie, voilà. Elles sont incluses. C'est magnifique. Voilà. Le raisonnement. Bien sûr. ولاش هذه ذا شو أرى ذيك سكولش ولاش ذا شو تسخلعان هذه قبل تسوات هكا كيدو فاهم. طرق بالك إني لا يتقبل تسوات سويني تفكر تغني تيقبل. إيه وتتفقى العقل خاطر تفقى العقل كذا يعني هكا كيف العقل تصبر بعد صغير بري رحت هاكشي اللي ما دار في الضيماني. دونك بنادم ما دي دوز كان هذه الحو سولون سي كاباسيتي سي العقليس ايوا كان هذه صواب تقد القرايه هكا تقد القرايه تاع العيات سي لا ساجيس لا ساجيس كامل دوني ثقد لاكل ثقبيلة اللاكل تقبيلي لاكل ابراهيم كنتي مي عطاسي يصدر ديال الغرفياكي تبض مزيض عطاس مليح. Donc tu t'es plus imprégné de la culture française que kabyle, je dirais pas algérien, je dirais kabyle. تحس كي مانيك تمخلف القبيلي نورمال le phénomène كي بور يحوزك سواطاس باسكو لو كان نض يون يشوف نظن كي يدي بضن 11 سنه العمر ساكا تصفط سي ان بور غادي يهضر ستروميت كاين اسكو tu te sens un petit peu touché par ce... J'ai eu la chance d'avoir accès à la culture. Voilà. لو كان يزمر حال نكيني وما جماعة بلي بور أشغال لخاطر غريو زران ويداك يساوي بور شفي رسمي خلقن ديال السلوغان كي بور et c'est malheureux مازال خلقنتي en 81 وقيلا هكا لا مارش voilà la marche les beurs de toute façon tous les enfants des immigrés شو لا مارش لي بور شو تناك لي بور نوثني ذاك الولد تسمور تنزن ils sont français ils ont une origine ils ont deux cultures c'est des français pourquoi leur mettre une étiquette voilà ce terme est discriminatoire voilà c'est une discrimination. Mais c'est les réflexes coloniaux qui persistent. Absolument. Donc on leur met une étiquette et les meneurs ils étaient d'accord. Pourquoi ils étaient d'accord? Parce que Taman Akwamkan. Voilà. Et non seulement Taman Imkouan, mais en plus, Tsoukir Khanmara, Yonikshun di Boamkan. تلقاو لا دارهم السن براتيكمون روحهم باسكو مخبروا دي سن كيزون les universitaires n'ako que enfin quoi que je déteste ce terme يقدن دي لا مارش ني tout ça طمعنا كو ساونا كيم كوا à la fin ils ont tous été balayés. Oui, ils ont été utilisés pour des besoins électoraux. Absolument, voilà. On s'est servi d'eux d'une certaine façon. Absolument. Mais ce terme a fait beaucoup de mal à la société française. Et surtout à cette catégorie. Surtout à cette catégorie, les mettre dans des ghettos et les empêcher d'évoluer dans la société française. En tout cas, c'est réussi parce que Atas Dixon ou Xarana Latverokagi, des choses à Saint-Denis, vous êtes des Algériens, non, c'est des Français, ils se sentent pas vraiment des Français. Donc, voilà, c'est un déséquilibre total. Et puis là, bon, il faut l'éducation dernière. Il faut que Winilou Guinéen, il est français. Voilà, il est français. Maintenant, il est français, il peut être français algérien. Bien sûr. Il y en a qui ont 3 nationalités, ça existe. Hein.
De toute façon, il faut pas confondre entre nationalité et il a les deux nationalités, et origine. il a les deux cultures, voilà, mais il est français, il vit en France, il est né en France, il est français. Il a la culture française. Ton avis, il doit pas y avoir pas soulever, mais contester ce vocable. Non, ce vocable, je crois que il a été balayé de lui-même. On l'utilise plus. Peut-être de moins en moins, mais ça n'arrête quand même. Non, il faut, je crois qu'il faut complètement l'éliminer du vocabulaire. Voilà. Mais ça, c'est pas un beurre, ça, c'est un rebeu, donc c'est encore pire. Et tout le langage. Ça, c'est zikran de beurre, ça, c'est un rebeu, donc. Voilà, parce que malheureusement, tous ces jeunes qui sont en quête d'identité, voilà. Et pourquoi? Parce que leur identité n'est pas reconnue dans la société française. L'identité de leurs parents, qui est aussi la leur. Et donc, voilà. Donc, comme ils ont du mal à trouver leur place dans la société française, et donc, ils cherchent à s'identifier à quelque chose. Ouais, quelque chose. Donc, c'est terrible parce que ça les empêche de s'intégrer dans la société française. À l'époque où quand ils ont inventé aussi l'intégration, c'est quoi ça? Ça veut dire quoi? Ben oui, mais on n'utilise pas ce terme devant des gens, des gens qui pensent. Voilà, une fois, je me souviens, je discutais avec un chercheur, je me souviens plus de son nom, et il m'a parlé d'intégration. Je lui dis, ça veut dire quoi? Je lui dis, si vous voulez, je vais regarder dans l'encyclopédie le terme intégration. On va voir je lui dis, parce que je ne sais pas ce que vous voulez dire. Eh ben, il m'a dit, il s'est excusé. Parce que si tu regardes intégration dans l'encyclopédie, tu vois ce qu'on va te donner comme définition. Ça veut dire quoi? Je suis né en France, on va te demander de t'intégrer? Ça veut dire on veut te désintégrer, en fait. Voilà. C'est bien dit. C'est un pléonasme. Exactement. أكون جا أتستعفوا مسيوثا تزليت نظن إبراهيم ساسي روحا قيمة معنا. هذا روحا. قيم. واقيل ذروح غاكون جاو ترقيتي ومخالفة يثفاو كل واير هدف مانيس. أول ما غيتكمل لك إبراهيم إبراهيم يخدم لا راديو. وين نخدم حتى يعني مشوار غزيف تنجر تيدك تبث تيدك on peut pas dire que Radio Beurre entre autres revenons au Beurre. Oui, on peut pas dire que ce fut une expérience heureuse. أمي D'ailleurs تاغشتاغي نسلاك يميدن سلا ناس اضوحا. Elle a tout résumé cette chanson يعني c'est-à-dire ميزار يعني وفير بلي ناس هادو اخرى هكا شويه خاطر كشما داكي يجرخ بعين وراك يعني وياك يقارن نتحبي ثمازيغ يعني ولا بلي الكثرة ديك السن الجيفن السن كان يثني شوبان دونك خما ثاوش تاكي ناس كيني مقرا على الصل زانو ثني هكا دونك سينا كينا هذا الصح جبنا شويه يمني وين ماشي يعني الاصل كيثورا كل يوم دا شو تيرحان يعني مخضا ما سكي ما دافضيوني تمسليه في الاصل لان يرجع مخضا يعني ذكرك كان ماشي تصل الغاشيه دافض اتمسلينا في الاصل تورا الاصل يضرب بوز دقيقه ما تصب ممكن لانكم لا معنا كانت خيرا خاطر يرجزن العالي كانت خيرا يرجزن العالي ثاني وين العالي صح كيف صح با ديسكريميناسيون سورتو با سيريسكم صح تولاوين نوثنتي إذا طجن دونيثا دونك صعب الشغل مليح لا معنى هكا خاص نوالا أين ينقسن نوالا دير أين يلهن إلي راديو يميرث نخدم تبدا مشوار كمان تعدد ديالسنت راديو بور راديو فرانس مغرب تعطلت ماشي يعني تبدا 92 95 تيتي راديو مغرب دونك تبدا مشوار هكا
لا معنا نعدد كان ذا عدي ونظر لا غادي تقولي لي تخدم سي كونساكري على ليستوار بربر ماشي ثورا هكا ثورا راديو بور الوقتني اسمي روحها ابيدا منزون ردينا سيتي en 92 Souffreur il mérite Souffreur le premier album en hommage à Siman Azem هي سيمان عزم ويكي ديالان روحها ردينا ادخلنا يعني une émission les Radio Beur وفير دينا يون أكين نغران كيدس إيميدي ولا إنك إبراهيم مشتيا ناس هناك إنك يفرح مليح ناس يشوف عندنا ربما مثلا ما يشتي تفرحني كيف فرحات ولا قنخ من إيميسيون يوكل الفرح كيا أدي هيك مزدك الفرحني إنك وكي ماشي دغبر نغران كيدس وليسي بولي لوها قرناس بوبكر خرفاوي نسيق l'animal trésorier de la radio. Donc, une émission d'ina, aussi nakina, inakier, ما تسند كان خديم كي جيت étudiant الوقتنيا غارا إنك أكنو حوايج ذاكينيا إنك أرواح على ذاك تخمض ان ستاج يعني d'animation technicien animateur إنك أكنو حوايج أكنو حوايج تخدم دينا هكا كاع ميتون سينا كينا هكا خدمة غادينا ستاج يتسان حفظ على تكنيك خدمة يعني خدمة أخيرة دينا minuit 6 heures du matin يعني ça ce fut une bonne expérience خاطر j'ai découvert un peu les gens de la nuit entre minuit et 6 heures du matin تصلق بالي دي سواجن سروا غاسن السيمانة عزم سعدار دوك ثواشن سيمانة عزمك سعدانتي سعدار سيمانة عزم سعدار دحمان تحبير دحمان سعدار معتو بالشعبي سعدار surtout du شعبي mais سعدار دي بني وداني il faut faire d'autopromotion surtout كي تخلصنا لا انا مازال خلاص مازال ما قررت نخلص ثمانيك سيماني هكا دونك انا عاسي مي مازال سينا كينا ميديو تيكلت دغاي ثلاق يغريدو مكان دينا سواث هكا خدمني كومبلو دينا دغا ويبوشينا لا فوالا بويت ام تي جون ils l'ont embauché à ma place ناس مدكرين ناس مش ثالوثة كاع إنك ماشي تفضل فوالا دغا توالي مدوني ثم كي تسدو يانو خدمة شحال نخدم باطل دينا دونك سي باطل باطل يفطل دغا يسولي دي وفتكرت إنك إبراهيم زاسير هذا الصدى نخمين غينيو أثاني يغريدو مكان on va t'embaucher ناس يا كاربين كي تنادير un petit mi-temps يعني ديكلاري يا كاربين روحا وفاتنا كدينا بويداك اللي معلم منا كل راديو ديني لان بون غاي كرد مداك ريغيني نيسي ابراهيم ساسيون اون لا فورمي ثلاث اون فا لومبوشي كد معلم مني ينيس انوالي ثورة مازال مازالني ضرام عدنا 10 سنين ذا سوون مرا ثيت نمرا يوتنا ريستوران ناس ورا السيبون يدورال ونتميرا الحباب هكا ناس شفيض اسمي دني ظنوريا ناس خدامية يحوق شادين ناس ورا ناس يدوني ثقاقيا انو غالا نمليل ونمليل لانك لا يدرر انت مليليا Voilà. Donc l'expérience radiophonique, voilà, يعني صاحب الشخوراتس. Si c'était à refaire. Si c'était à refaire, eh ben, نكيني ماشي تلعب يعني je ne regrette rien. Eh ben j'aurais refait la même chose. كم داك قديم سولي سي 12 ما 6 صباح. ايه خاطر تكساسنا الرقيق وفير باللي يعني j'ai découvert
une certaine facette dernière وفير بلي طاسي قنطار طاسي دي سوان ذكيض وحواجنا السنيت قبايليت خاطر يعني تعدينا لونتين ايدي سيول وقالنا لها يتشاتنا الخيق اسقليبنا موانس قيض نعم يتشاتنا الخيق بوكو جون سول في القبايل تنادينا كاكا موانس قيض كدنيا وفند ابراهيم هذا موانس قيض ما 12 لما وفاني داك فيك المعنى نقول لها تحملها القيمه قديم سفلي انا ما 12 قيض كان داين دي 12 ما 6 احسن فسي نخدم لي ميس 16 ما 6 7 الشينا كينا نغار يعني يوتيكلت en 1993 Mélard Youn c'est un poète, il a écrit aussi un peu. Moi Cherbi, c'est un homme de radio. Nemblel en 93, il s'est eu l'émission à Persan dans le Val d'Oise. إنك بزمض دا صديديان إنك يدعونا ضيتو نبدأ كيدس نخدم دينا une fois par semaine donc أبريد الدور تهجيض ثبرقو تفين يعني أمزروي نعرفين يعني الشيرة ولا ليتيراتور ولا ليستوار إمازيغن نسعيو نسيول أتيدنا الطف تغسري ذاكي وقي أحمد ذي تامر سا ميوزيسيان ينك واقيلا وقي ذا مسنو الفن ذا مسنو الفن أزول أحمد أزول فلاك أزول أمشي تسيلي هذوك ورا صافا لاباس سوال فلاو هنا نعطيكم صحة ميغتك مكا أدر في ذم تليفون وناخد دسم سريد غارو متفق بايلين فرحة كي ما نسل يمسف ليد انت كنت مزوغت وتاكن دا سيول نسن أزول فلاك اش ديني أحمد أنا غورك وصور Bonsoir mon ami. زول فلاك يزمنا كي حرز ربي. يرويز براي يا خويا. كي حرز ربي. Ça va, je t'ai فرحة غميسلي صوتي. Ben justement, je voulais intervenir pour encourager notre ami Ibrahim, parce que c'est parmi les rares personnes que j'ai rencontrées sur Paris, et c'est-à-dire vraiment il connaît tout le monde, et c'est une bibliothèque. C'est-à-dire je n'arrête pas d'insister à ce qu'on veuille Ibrahim Sassi intervenir dans une pièce de théâtre. C'est gentil, c'est gentil. C'est très gentil. Ahmed, التصير مثل ما يسلم كشك إبراهيم. Oui, je le connais depuis presque mon arrivée en France, parce que moi je suis arrivé en 2002, ensuite en fréquentant le milieu artistique, donc Blel, je crois dans une fois à Berber Télévision, on a préparé une émission, et depuis on s'est jamais quitté. Qui peut quitter à Mousnewa Mchtini hein? C'est Ahmed, c'est un grand musicien, et il a étudié la musique classique algérienne. Il joue aussi dans un orchestre classique arabo-berbéro-andalou. Il est professeur de physique, c'est un scientifique. Et pourtant, normalement, les deux... Si, bien sûr. Ils sont incompatibles. Au contraire, si. Mais là... c'est justement, au contraire, justement ce que je conseillerais à tous ceux qui sont, c'est-à-dire qui activent dans divers milieux, c'est-à-dire c'est d'avoir... une activité en parallèle, surtout le week-end pour... Non, mais être physicien et exercer de la musique, c'est... voilà, il me semble que c'est cette incompatibilité dont on parle. Charles, oui, mais ça aide beaucoup à se retrouver dans les deux... Dans les deux. Disciplines. Ah oui, vraiment. Mais Brahim Sassi, déjà, quand on le rencontre, alors... Attention, ouais. Ah, attention, Marie, ça, on est bien d'accord, hein, c'est clair. C'est Ahmed, donc, moi, j'aimerais bien que vous lui donnez la chance de faire du théâtre. Parce que il hésite. Ce qu'il ignore, c'est que vraiment, c'est parmi les seules personnes qui peuvent vraiment réussir c'est-à-dire ce rôle-là. Parce que toutes ces interventions sont spontanées. Mais lui, il ignore qu'il pourra vraiment, justement, parce que quand on passe sur scène avec Brahim Sassi, des fois, on dit, on n'est pas prêt, déjà. T'inquiète là, regarde, déjà le moitié du boulot, il est fait. Et une fois, alors, tellement c'est un comédien de première classe, c'est pour ça que j'insiste, hein, donc,
Une fois, j'ai été chez lui et puis en sortant, je regardais la veste. J'avais pris sa veste au lieu de la mienne parce que ça ressemblait. Alors moi, j'arrive au métro, je voulais faire sortir le pass et puis il y a un problème. Ah ben, je me suis rendu compte que j'avais pas mes clés. Aura la rose. Alors, qu'est-ce qu'il me dit? Il me dit, alors au lieu de me dire, ah, qu'est-ce qui t'arrive? Il est d'où là, ça attendait la veste, il est d'où là, devlex, oui. Alors, c'est un phénomène. Donc, mais on aimerait bien le voir, parce que dans la musique, moi, je le connais déjà, il y avait, on était au soir. Apparemment, la soirée Gadli, تقرز نزه هكا جدا. Hein? La soirée Gadli تقرز. Oui, d'ailleurs, Brahim Sessi, vraiment, il nous a chanté hier. Donc, côté musique, il n'y a rien à dire. Maintenant, il y a le côté théâtre. Depuis justement, Stéman Azm, Cheikh Nordin, on n'a pas vu de relève. Hein. Oui, donc, mais part, bon, donc, essayez d'intégrer le... Et tout là, ماشي ديوثات نخدم سي احمد. Là, on va essayer quand même. صعب نشوال. Là, je comprends bien que ça peut le faire quand même, hein, c'est clair. Il faut juste un peu de courage. Peut-être aussi c'est la déception par rapport à beaucoup de choses. Ah, justement, parce que Brahim, c'est tellement spontané. Non, si tu entres directement sur scène, tu trouves l'équipe vide. Il faut intervenir. Et lui, il est spontané, donc il va enchaîner. D'ailleurs, moi, je viens de joindre l'émission et je vois vraiment qu'on peut pas s'empêcher de ne pas s'amuser avec Brahim Sessi. Ah, donc j'aimerais bien parce que je n'arrête pas de lui dire, mais à travers votre créneau, j'espère qu'il y aura quelque chose. Pourquoi pas, hein, c'est sa volonté, hein, mais les vrais Sinon, Brahim Sessi, actuellement, c'est parmi les rares conseillers qui connaissent vraiment la mémoire de toute la Kabylie et surtout de la Kabylie de Paris. Donc tous les Kabyles de Kabylie, il les connaît un par un. Donc si on a besoin d'un renseignement, Brahim c'est tellement qu'il connaît. C'est l'annuaire. Ah vraiment, et puis donc parce que moi je suis arrivé c'est-à-dire 2002, mais grâce à lui, dès que j'ai besoin d'un renseignement, on trouve l'indication le jour même et dans le sens positif. Donc c'est juste pour ne pas. Ça, je suis d'accord, c'est qu'il renvoie que des ondes positives. Hein. On est bien d'accord. Hein. Brahim. D'ailleurs, quand on est sur scène, Nkinia, il n'y a jamais de difficulté. C'est-à-dire. D'ailleurs, ça nous est arrivé d'attraper des fous rires en direct. Hein. C'était vraiment parce que tellement que. C'est-à-dire rien n'est grave en fait. Rien n'est grave. Et donc on passe des bons moments. Et le théâtre نتخمي مساكبه هكا نتخمي مساكبه ديال وسيسه سي مي ليلى ديال بالك تصوتت يعني الحاجه Non, ça c'est que lui, il réalise pas. Mais nous, on sait que, par exemple, moi je le rencontre souvent, chaque semaine on se revoit, mais vraiment ça manque et puis on aimerait bien qu'il intervienne et puis on aimerait bien voir aussi intervenir dans des émissions, parce qu'il y a Tassim Mousna ou Nigden, mais on leur donne pas la chance. Donc j'aimerais bien, c'est-à-dire que qu'on leur donne la chance parce qu'on a besoin d'indicateurs en matière de sagesse surtout, parce qu'on a besoin plus de sages que de provocateurs, parce que moi je suis un Kabyle de Tiaret et sans avoir vécu en Kabylie. C'est magnifique, c'est clair. Donc, mais en arrivant sur Paris, on a été un peu déçus de voir tout ce qui se passe. Vraiment, le retour des Kabyles, quand même, c'est décevant. Hein. Quand on voit, il n'y a pas de solidarité. Il n'y a pas de solidarité, et surtout utiliser ce mot Kabyle à des fins personnelles. Avec des orchestres arabo-andalous, je vois qu'il y a tout chez les autres, sauf que chez nous, on n'a pas, donc c'est pas pour... mais c'est malheureux parce qu'ils sont pas solidaires. Hein. Donc on n'est pas solidaire parce que on est solidaire que dans la faillite. La faillite. Donc j'aimerais bien qu'on se réveille un peu c'est-à-dire du côté solidarité et surtout sagesse. Donc on a besoin de conseillers comme Brahim Sessi en matière de sagesse, en matière d'espoir, que de provocation ou c'est-à-dire de semer la zizanie pour des histoires. Et ils sont même pas connaisseurs. Donc c'est pour ça qu'on aimerait bien que la musique, le théâtre fasse le nécessaire. Eh ben, je vais pas vous retenir plus. Je souhaiterais un bon avenir à mon avis. Et bonne continuation. Espérons voir Brahim bientôt
sur une scène de théâtre, pourquoi pas, hein, si on veut aller sur les traces de Slimane Azem. Bonne fin de soirée. Merci. Merci. Barka Rabbi, Si Ahmed est un grand musicien et c'est un grand monsieur. Le كان قوان القبائل ميجيان سيجان دونيس أتسجم. Si ça vaut la force de positiver tous les jours, justement. C'est incroyable. C'est que, un petit qui dit comme ça, c'est que rien n'est grave à chaque fois. بوغتشيد زيد قبايليت. Voilà. Là, ما يسن قبايليت. هذه والي قبايليت يغد جاني ننزا. يعني تشور تموسني. ذيكس كلش. ذيكس هذاك سي احمد يهضر يدا في التاع شغل خاطر كي ذي دونيت ذي الحياه يعني كان دو ما في كوتيديان نشرحها غطاس يعني نتصاع نساعدي الوقت يعني صصايا نشرحها خاطر كان ما استقبالي ذيكس يعني ذيكس ثموسني القاين نتا ثوا نشرحها كي ثلصا إلا يون وموسنا ويرومين du 17e siècle قناس لا برويير إنيس أرجع كلمة شوية فلاس إنيس il ne faut se hasarder à faire de l'humour qu'avec des gens de bonne éducation et des gens instruits. خاطر هكا مثلا les subtilités du langage c'est merveilleux donc دونيت أتصوري شعشع خاصلاني غبلان ولا شو إثورا يغبلان تسوين سويسة تمقرض إثورا هكا يغبلان كي تمقرض نسول يجي فاسون بوزيتيف إثورا لو كان شي أما ولا شي غبلان ثيرا أنساد يكسفرو شو كان نكا يغبلان ثيكوال مو أنت ويسفران ثيرا يسفرا حواجني غبلان ديالني لا معنى il faut positiver دونيث هكا دونيث ذا ثلاثي إلا يطيج هكا il y a les saisons تفسوي تنبذو شتوا اشتاق نساعد ديالنا en nous avons aussi ces saisons et donc هكا العبد إلا غادي تشارك روي 6 موسنين ما 3 موسنين سورتو ما يسن مليح تقبيليت غادي يعاود كي كتابين وكي ديفوندي تقبيليت غادي يسينا كي مشوهي غد جنازيك زعما يعني عنده يبغوا يعيش أسدفين دونيث يعني عزيزث وهذه شري دير أمان إذا كنتي إبراهيم نعم خاصني انك فرنسي تكرا لاج دو 10 يتبضاد صح مي اوليو تغنيض ما تصي شنين امي ديك ندينا امي ديك نديك ستادير لو كان نسواليثن تصنين كان لي موندانيتي يعني سفلا كان شضاح زهو اتسيتيرا alors كيتشيني ta poésie est souvent sinon exclusivement sentencieuse quand on t'entend chanter. C'est-à-dire tu dénonces les travers des gens de notre société. En même temps, tu donnes les conséquences qu'il peut y avoir. Est-ce que c'est le fait d'être coupé de la société kabyle qui te fait un retour? Dans ta tête, il fallait cette autocritique parce que notre société aujourd'hui a besoin de ça. Il ne faut pas qu'on se dise, il y en a toujours, on est les meilleurs, on est ça, alors qu'on est quelque part pourri. بالعربية يما صعب نشوار اسمي أحسن أيزم Ahmed il est Belarbi c'est l'écrivain là Belarbi il s'adresse à voilà أحسن Belarbi l'écrivain il s'est bien tas et voilà bon l'artiste il regarde la société et puis il porte un regard sur la société il voit et il observe et il écrit il donne sa vision donc quand tu regardes mes poèmes même si parfois ils sont assez assez nostalgiques assez tristes et
assez profond. Mais quand la chanson se termine, tu te sens bien quand même. Parce que la langue qui était utilisée, elle est profonde et elle est porteuse de valeur. De valeur, voilà, de valeur. Et tu te sens bien. Mais justement, c'est ça que je te dis. C'est presque un paradoxe pour quelqu'un qui a vécu exclusivement des guirs. Et c'est-à-dire quand on l'entend, on sent toutes ces valeurs qui émergent de sa poésie, toute cette autocritique d'une société qui est loin, alors qu'il vit dans une autre société. C'est-à-dire, la plupart, ils sont captés par un mode de vie d'ici, etc. Alors que tu es ici, mais immergé dans la société traditionnelle. Oui. D'ailleurs, quand on l'entend, quand on l'écoute, on n'a pas l'impression qu'il est ici. Oui. Voilà. Oui, d'ailleurs, je chante tranquillement. En général, les rythmes ils sont assez lents, parce que je raconte, en fait. Je raconte, voilà. Et il faut aussi des gens comme moi qui racontent des choses. La chanson à texte a sa place. Il faut qu'il s'alamar ديجين أذكون وإذا يخدمن يكتغنينا كامل كيني سلعقر يتسون وذم العاري ذي الفن خاطر من وراء الجنس النظام من وراء فرنسا شحال يسالني فنانا كواتسواريض العجب ربي العالمين لي ستيل اكو لا شونسون ا تكست نثني طاس يقلان خاصو تواسلنا لا مي خدمناك Léo Ferré quand même et tout. Et non, يعني en général, bien sûr, ça a des têtes d'affiche, bien sûr, Léo Ferré, Brel, mais أطاس donc nous connaissons أكا لما نمقوا يعني ذي الحقيقة la chanson à texte تنقص شوية ذي الوقت هكي. تنقص أطاس. إيه تنقص لخاطر la culture تنقص يعني la culture ثورة أكا ذي فرنسا صعب الشغل. أتصف ثورة أتصاود دريا اشتينا تشوض وغرو ما تتصوضك باللي أتشوض كان وغرو أتصوضك أروح درياني غادي يمون كتود بضاوك شو خبار اسمع داوض شو خبار باللي tu leur as pas transmis la culture né et c'est trop tard دراك شات أكيوتا ديبرسيون أخويا درا هلكناك ولا ماجوريتي هلكناك هاد نستعفو تسيوث نتزلس حلاوة أنا براهيم ساسي على سنم وشان ذي الغابة وتمريح كل يوم يتعسى بماس سزلتك حلاوة النيد نغال غير تدولت لنا يغزف ضيض بارفان دو نوي مي ماشي تصيد مازال يرانا تقرا انت دولتي 112 خصنت فلاس 10 دقائق كدو غير هو اللي وقذ ابراهيم اسين غير يهضر شويه في سليمان عزم ايمي ابراهيم ماك كستي مديتيس ذا فريدن سليماني ديبوي فغا محمد شريف زيغا من تيقولن تكتب سور لي تراس دو سليمان عزم مي تخدم وتخدم انا كانكا هضري شويه شو تكتب فني تكتب توسقسيون سي un livre entretien يسق سعيد طاس يحكي في سليمان عزم ذي تكتب فني donc Frodit Mourth أشجو ساقيت Frodit Italien تكتب فني elle a été traduite en italien en même temps que le recueil de poésie Kremensa il souffre de Mohanchif Zirem il souffre d'un recueil de poésie et mis l'amour ne meurt pas donc ثايرين وتمثثرة أكو يعني إبراهيم زاسي sur les traces de سليمان عزم donc تكتبيني كيف أنت ديطاليان ثني عرض بيان سوف أنا إيطاليان en italien ذين جرزن صوتاس سليمان عزم اشو غير سليمان عزم ابراهيم هضريت شويه اشو تحل فضه في سليمان عزم ميم كان ميت سليمان عزم غير تختار دارا فنان نظني غير باسكو صوتي كيتمسا يمال شويه الصوتيس اي تورا صوتي تسمى ذو البركه يعني كاكيون ذروهي كان نسك شي كاش طاح بين سليمان عزم الى ساجيس سليمان عزم بوسنا نرقد داك شي طوحان كان بوسيا كان كاكيا سليمان عزم ذا مسنا مقران
العبد وذاك تيسنن يعني ما تهضر الفلاس سي سوفون يعني لي لارم اوزيو خاطر درجاز يعني درجاز هو لكن نقار ثورا ما كان يمدن يزقل لي اني غاميد وفير د سي محمد يعني با سولمون ديك السفره يعني اون طون كوم سي محمد اني كان رز ولا نشنو ستادير on se brise mais on ne se plie pas فما سي محمد دي دوري روميان زعما منير par exemple il a juré de ne jamais prendre un laissez-passer روميان كارد روميان العبد يكسعن النيف انا الرز ولا نشنو سي منازم يغدا زرق مزوره يرقز النين نث النيف ونتنو زرا يطف ذو قوال يعني جميع يطف قبيليث زعما الناس في كني مليار سي منازم ذي العمر يقفدر الفيستا هي يرقزنا ميكي نكيني تحبيثن هكا مالا داكا شي طح غرسن نشر هاد خوني يرقزنا ميكي خاطر عند لن يرقزنا ميكي يتصق مليح لا هكا سي منازم رقز دوار في ربنا رحمه il était parfait aussi bien dans la poésie, dans l'art dramatique et dans sa façon d'être. C'était un grand sage. D'amour à la Zemnia. Il y a des albums en vue. Je dis des albums parce que tu sais sur Fadara. Là تزيك les cassettes تمشطح maintenant on voit plus d'albums. عاود غاسنتي اين سوفازيك عاود غاسيد شحال بريد ماينوس نكون نحمله ماينوس إلا وزري غالي وقت الدفاع لا نسين لي زالبوم يون سما غاس قليل في المحبة لامور سو فيغار يون l'album سما غاس ثالوث مدح لا فابل دو تروبادور هكا سلعقر اسماء دري ثبور تدفن ان شاء الله ابراهيم ساسيمي لوان يتسجل الاولي كنت قرا اكوني حارز ربي يدار الناس يعني حوس اماكن يعني ثمورتي اللي اماكن قخام ان شاء الله كوني حارز ربي يخدم من لا راديو ياكي شحال ياكي نتسنادي لا راديو كبير ان شاء الله تسنرني هادشي كان رزاز ذيني الصفراحه تسنرني كان قلقنا لي كاين نوسات تسنرني كان ان شاء الله سكود ندار مازال خير سكود مازال يرقزنا في الخير الى كنت معاون بوغيرنا وإلا قرا غيسو أصوردي ياكي يرومين وإلا قرا غيسو في العقل يا الجنس كل جنس يساعد ثمورت كنسينا سي منعزم كل ثمورت ساعي موران كل جنس يسناد في راس ريس إلا كانت تفضي راسن زمان عايش اون طونكو كابيل تصير ذا قبيله تعيش عندما هو اون طونك كابيل إلا كانت تفضي قبيلي ثاقينا يرنو وين يتفندي قبايليت اسلين تبولا ديال فيما نزيد الدوني خاطر قبايليت ديكس تموسني القاين ديكس البركه الجدد ثاني ميرث ابراهيم حسن moi c'est un plaisir c'est Gun Mlalala je pense la dernière fois c'était à BRTV avec Youssef Biram qu'on salue au passage un gros coucou à Youssef Melardi Silla. Bien sûr, moi je veux seulement souligner que Brahim Sassian c'est quelqu'un qui compose profondément ses chansons. Certaines chansons, je les ai écoutées, il les a pas chantées, mais il a cité certains. Je perds les mots. Bon, il a cité certains poèmes devant moi. Mais il les a écrites en même temps en kabyle et en français, c'est certain. Mais ce n'est pas avec cette légèreté qu'ont certains, surtout les nouvelles générations, de chanter en français. Texte, oui, c'est-à-dire ce n'est pas que des mots, mais c'est aussi il y a une recherche linguistique dedans. Et pour ça, je le félicite parce qu'il lance le message de part et d'autre, ici et autre en Méditerranée. تنميرت